Before you were born, life chose you. But if after you have been born, you choose life. Yeah, you choose life. Mawufuna ukuphila impilo ephumelelayo, it's a choice. Mawufuna ukuphila impilo yokwehluleka, it's a choice again. Ukulalela abazali, it's a choice. Nongabalaleli, it's a choice. Kusho ukuthi your future, your destiny lies at the mercy of your choice. Lento iyona nala uhlala khona njengamanje, nama achievements owenzile, they are all based on choices and decisions. Udecidile ukuba lento iyona namhlanje. Nokuhlala phansi kwebridge is your decision. Kodwa mawuthi uyangale encwadi zikaNkulunkulu ngawe, iplaneni kaNkulunkulu ngawe, hawu, wena uyi-CEO yenkampani enkulu, kodwa manje udla iwunga wena because that's what you have chosen. There's nothing that can steal your destiny. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah, until you allow it. Even uSathane, njengoba enamandla angaka nje, uSathane akakwazi ukusala ungafuni khona. NoNkulunkulu akahlula lutho, kodwa akakwazi ukufaka ezulwini ethanda ukuthi usindiswe uma ungathandi wena. Uma sikwazi ukwenza kanjalo kuNkulunkulu esesebenze kangaka, wanikela uJesu, kodwa sife singakholwa, how much more ukuthi uSathane mayifisa sesihogweni, masithi no, kungenzeki. Uma lokhu uNkulunkulu angiplanele kona kungenzeki uma ngingafuni, lokhu Sathana akuplanele kona ngeke kwenzeke uma ungafuni. Sengishilo. Awu, nikhona? Mawuthi nje, "Hlupheka ndini, I divorce you, angikufuni empilweni yami," kuzokwenzeka lento oyishoyo, ngoba even if you say to the mountain, "Be removed," it can be removed. Kusho umdali wakho, kusho imaker, ukhuluma ne-product. You are the product, he's the maker. Listen to him, allow him to give you his manual about your life. Abezwanga nje athi ngithini. Leli manual lisho the mind of the maker of that thing.